Poi via in spagnolo perché così mi esprimerò meglio. Si titola Manchego viaje recompuesto en español. Y atravesasteis mis profundos ojos, vosotras diminutas estampadas, en aquel extenso manto alojadas, bajo aquella pintoresca Castilla de la Mancha. E attraversaste i miei occhi profondi, voi, piccole impresse, su quel vasto manto alloggiate, sotto quella pittoresca Castilla-La Mancia. Enmarcadas, punteadas, estrelladas, sobre aquellos parpadeantes gigantes que al ingenioso hidalgo hicieron enloquecer. Incorniciate, punteggiate, stellate sopra quei giganti lampeggianti che fecero impazzire l'ingegnoso Hidalgo. Sabrosa al paladar, típica de la zona, manjar de las curras diosas, susurras en mi estómago desorientada, perdida, perdiz escabechada. Deliziosa al palato, tipica della zona, boccone delle idee laboriose, sussurri nel mio stomaco smarrita, perduta, pernice in salamoia. Y rasgando el velo que nos separa, una tal Milky Way va ardiendo y dirigiendo las lustrosas llamas encarnadas, anunciando el frío que nos depara en las marcadas mejillas sonrojadas. E strappando il velo che ci separa, una tale via lattea brucia e guida le fiamme lucenti incardinate, annunciando il freddo che ci attende sulle guance segnate e arrossate. Ahí, en lo más alto de dicha planicie nocturna, se entrelaza y escapa entre mis pálpitas manos heladas. Maldito silencio palpable que osas fracturar nuestra oscuridad desenfrenada. Lì, nel punto più alto di quella pianura notturna, si intreccia e sfugge tra le mie mani gelate che palpitano. Maledetto silenzio palpabile che osa infrangere la nostra sfrenata oscurità. Cesad nuestra sed compuesta por aquellos trozos descompuestos y sean ustedes testigos sobre aquel manchego viaje recompuesto. Placa la nostra sete composta da quei frammenti scomposti e siete voi testimoni di quel viaggio manchego ricomposto.